log kuribo. Thik ase, apni kote kam kuribole ase? Bhal kam kuri lena ahibo. Acha, acha, de. Thik ase. Ki hoise, etia bhat khabo nai? Khabo moi etia ro. Maili. Hey. Hey, papa. Dukan te jabi apni to. Ki lobola? Kaka khatam hoise. Kaka lobole jabi. Thik ase. Maribi, maribi, maribi. Gari jabi na, dukan bishi dur ase. Asli jolabi de. Thik ase. Etu khan kinibo kotha thaki ase. Khabole ase. Nai. Aru kena biya kuri ase duijon. Hobo de, hobo de, hobo de. Maribi na, hobo de. Khabo koile na, nijor jani kini khai lage. Tai khali kha shuru hoi jabo to. Hobo, hobo. Etu nai, etu. Tension bishi biya ekta ase etu to. Kinsi na, tai kinsi kini la boli de. Chup, chup, hoi jabo. Bhat ki dal na khao ke apni. Kile hotai tek tek kuri rakhibo? Kile na khao? Moi na, kan dinga hoise de. Etu boli na. Ya, moi la bacha khan na ki khushi ho. Dukan te jabi ki hoise, kya jabi nai. Apni ba loi biya kuri ase, bacha khan to. Moi to alsi lagi jai ro. Baba. Oi, oi. Etia ase. Jabi na. Jabi to. Apni murabi de. Rakhi lobi. Hosa? Oi, oi. Thik ase. Moi etia koa nohone, bacha khan ena kuribo nadibo koa toh. Hobo, alo ni dikhai dibo. Ya. Tui bhal na, ya koi ase de. Maini, papa laga ami toh khan nokoribi. Hobo, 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 bishi hala nokoribi. Hobo, nai, nai, nai. Aya. Moi la toh bacha mota ase koile bishi khushi pai thakishe. Etia toh sabi, moi la matha hi garam kuri dia ase. Nohobo de diba. Are, kun bi nai toh aji toh. Baba bi office te jaise. Acha, aji toh kiba kuribo. Bhabi nishina pai loise de. Etu khali na enjoy kuribo. Enjoy kuribo. Drugs khai loi kuribo aji. Heaven te ja nishina ho, etu khaise koile toh. Thik. Khaise de aji toh. Rest kuribo naki? Ghor te bi kun ase? Moi bon kuri jaise. Aro Kings komai na ase to. Kings. Kings. Ki hoise na? Kings. Bemar nohoi na? Ki hoise? Kings. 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 Ki hoise na bacha to? Ki hoise tu ke? Kings. Kings. Oh, hai. Kings baba aise. Hoi, hoi. Sabi na, moi jun la bacha bemar ase naki? Ki hoise? Ki hoise moi bi najane, eku jawab nade. Aro etu ki ase? Ki jane ki ase? Ki ba? Etu drugs ase to? Etu khai na nin lagi ase na? Etu ki ase? Ki koa? Etu drugs ase to. Hobo mota manu to. Baba aise. Oh, piche te khaile bi olop olop hi khabi, bishi nakhabi. To rest kuribole dibi. To etu ki ase na moi ke koi na? Drugs ase etu. To drugs ki ase na? Moi najane o. Nin laga la dawai ase. Hoi. Hoi. Chokra khan te etu hi khai thaki na. To hobo. Khumai jao de. Khumabole di. Same sama. Sabi, aji moi jun la life bishi change hoise. Ishwar morom pra. Puila toh hajira jai na, kamai na, bacha khan la school fee de, tai khan la education hajira jai na hi, tai khan ke di jaise. Hoile bi aji toh ghor tak bi bishi bhal pra banabole parise de, Ishwar morom pra. Aro etu opor te James aro Lily bi NPSC exam te duijun bi clear hoina ase koise. To taijun aha piche te ekta congratulations la kotha toh kobo lage de moi jun ke. Oh, thik ase. Moi bi bhabna kura nai ena hobo koina, hoile bi manu la life toh ekbar nohole ekbar toh change kuri pa toh etu ase. Sabi, Ishwar morom pra aji tak ena life toh andhera te thaka toh ena bhal rasta te jai dia karne toh Ishwar ke bi thanks dia ase. Aro moi tai khushi pai tai kene jao de. Thik ase, bacha taijun ahi ase koile toh khushi hobo taijun aha piche na. Thik ase. Apni etu bhat sat pakai na rakhi thakibi. Thik ase. Thik ase de. Aji toh bishi sal piche te baba aro ama bi log kuribole ase. Hoi. Khushi ase na nai tui? Hoi, khushi ase. Baba. Hey, hey. Hey, pongse, ahibi, ahibi. Kene ase, baba? Bhal ase, bhal ase. Hoi. Lily, pongse na? Ama bi apni duijun karne bhat sat pakabole jai na ase kitchen te. To, bhale ase la, baba? Hoi, bhal ase, bhal ase. Apni duijun toh bishi bhal achievement pai na ase de. James ama, pani ani dibi. Bacha duijun bi pongse. To rasta te eku dikdar toh pa nai hola na? Eku pa nai. Bhal pai pongse. Thik ase. Are, apni duijun aha pongse? Hoi, ma. Aya, bhal para pongse na? Hoi. Rasta te eku dukh pa nai na? Eku dukh pa nai. Oh, bhal ase. Apni duijun toh bishi bhal para successful hoise toh. Hoi, ma. Etu sob Ishwar morom para ase. Ama duijun bi ghor te prarthana toh kuri thakise apni duijun karne. Hodai kuri di toh apni duijun karne. Toh Ishwar morom para, moi jun la prarthana bi Ishwar para answer dise. Etu karne apni duijun bi rasta khuli na ahi pongse na. Acha, apni duijun ke bi NPSC exam clear hoise, ahibi. First of all, congratulations. Thank you. Ama ke bi dibi. Bishi thanks de, thank you. Acha, apni duijun bi bhal para pongse, aro NPSC exam bi bishi bhal para clear hoise. To moikhan sob Isor ke first thanks dibo de. Acha. Oh, Isor, apni morom para ena pongse dia toh. Amen. Aro ghor bi bishi bhal hoise. Hoi, hoi. Isor morom para bhal para banai dise ama moi jun bi. Thik ase, apni duijun first jai na bhat sat khai lobi de. Acha. Bhat khai lobi. James ama loi jabi. Jai na bhat khai lobi. Tui bi ahi na baba, eku log khabo toh. Moi khai loise toh. Aji toh berabole jao naki? Etu bi khengs nishina ase toh. Kun ase na etu? Are, are, gym chaise toh apni toh. Are, khengs ase na etu? Oh, ki hoise na toh? Hoi. Apni toh ketia ase? Aya, jo kali ahise toh moi toh. Acha, bhal ase toh. Ki, etia tak bi khai ase, puila na toh. Apni MPSC khatam hoise na hunise toh moi. Hoi. Hosa bi? Tui ke koise etu khan charibi de koina koa toh. Ai, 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 bhal manu ase apni toh. Ena hobo lage. Sabi na, moi khan etia toh, puila toh eku nakhai na thakise, etia toh moi khan toh ghor bi banai loise, na baba ama kotha huna pra. Aro tui toh ki hoise na toh, chari dibi na etu toh? Upai nai ho. Etu kha nai koile toh, gao bi olop thik nai hoi jai. Acha. Toh khabole olai. Toh moi uta te ekbar jabole ase. Thik ase. Toh na log kuribo de. Thik ase, thik ase. Kun ase na? Kun ase? Maini, etu ki kuri ase apni? Etu ki ase? Ki ase etu? Etu mari ase apni? Nai, etu toh rasta te uthai loise na. Manu pura harai kena thaka na. Nisha nokoribi de. Tui la kokai bi ena ase, tui bi ena ase. Moi toh bhabise tui toh bhal ase koina. Moi na, apni la kokai duijun ke khushi napai de. Moi apni la baba ke koi dibo de. Ki laila kuri ase? Sabi, moi la satin la bacha khan toh. Tai jun toh kotha mani iman dukh thaka de etia na. Phone hoise de. Aro sabi ghor te kokai duijun toh saman sob bikai bikai na khatam hua ase. Etu ki la meaning ase? Koile bi nahune. Moi bhabise tui toh bhal ase koina. Toh kokai nishina he ase tui bi. Ama na ekdum khushi napai de. Maini. Etu toh etia he try kuri ase de moi. Moi na, manu khan ke bi sorom lage. Baba ke jai na koi dibo moi. Tai ke nako, rukhibi na. Tai ke nakobi. Ai. Moi etu bishi over hoise. Aji toh ama toh happy jani jaise. Ki koribo? Attack hoise. Ki na koribo? Hoise. Kings baba. Oi. Ki kuri ase apni? Kuri ase toh. Aji toh moi jun la bacha, Maini na. Oh. Etu toh dawai mara dikhisu moi. Tai toh bhal ase koina bhabishe moi toh. Hoi, moi bi enekai bhabna kuri thakise. Tai jun ke saile toh olop alag hua nishina thakise. Etu sob apni la kam hi ase. Sabi, saman khan bi sob bikai na khatam hua ase. Last te toh ghor bi bikai dibo na. Na dui ke he bikabo ki jane. Keneka kuribo? Bacha ase na nai? Bahar te ase tai. Ekbar mati do. Tumi mati. Ghor bi ase ase moi ta. Maile. Maile. Hey. Ahibi do. Ki hoise baba? Yate ahina bohi do. Apni bi suru hoise koina huni ase toh, drugs kha toh. Hodai toh nohoi, olop olop. Kiya ba na? Kile ena kuri thake ho? Kokai, apni kokai, apni jun bhal hobo nimite koi ase toh moi. Apni jun ke morom bhal pai koi ase toh. Nohoile toh Ghor para ulai jabi. Moi la kotha namanibo koile toh. Ena toh nokobi na. Saman bi sob bikha khotom hoi jaise. Dada bi ase toh. Cross toh tai khai thakise. Apni jun milai kena na, ghor bi etu bi bikai khai dibi. Iman tak toh moi bi naparibo. Nakhabi koile bi khai. Apni jun ke kun para hikaise etu? Moi toh dada para rakha etu hi ketiaba mari thakise. Ketiaba mara para ghor saman sob jai ase toh. Bishi toh dada para hobo. Moi toh ekta duita hi bikai khaise. Gas cylinder khan bi sob bikai khai dise. Hobo, apni jun na. Ghor para ulai jabi apni jun. To ulai le bi kote thakibo? Apni jun na khushi. Etu ase toh, first din sem bhal nahi thaka toh. Thik ase. Apni koa hunibo moi. Ulai jabo. Kute ulabo tui? Kute hoile bi ulai jabo. Change kuri na. Ulabi koi ase baba para, ulai jabo. Etu sob baba para hikaise duijun ke. Poisa toh 500 mangise koile 700 ena dibo. 300 ena mang 500 dibo. Ena thakise tu tai. Apni dukan te bi biya saman kinibo uthai thakise na. Etu para hi biya kurise toh. Moi kiya para koi na ase, poila para tui ke. Napathabi, napathabi, ena koi na. Moi la kotha ekta bi lua nai na. Mota khan na, mota bacha toh baba para biya kure. Aro maiki bacha toh ama para biya kure. Toh, moi toh ulai jabo. Rukhibi, rukhibi. Ulabo eku kam nai. Tui kute thakibo janile? Toh kute thakibo? Ulai jabo. Ama ke morom nai naki, Maili? Tui khan hi bhal para thakibi. Maili. Hoi, etu khan sob moi la galti ase. Moi para dukan te bi moi para eneka biya saman lobole bi moi para pathai dise. Moi la galti ase. Etia toh tai jun bi dangor hoise. Koile bi moi jun la kotha lua hi nulua hoise. Moi jun ke bhoi nai hoise. Chutu time hikabo lage tu bi. Tai jun ke morom bhal pai. Poisa bi eneka di thakise. Etu bi, oi, moi bi etia toh nadibo. Aro mati lobi jai na bacha bi. Etia toh nadibo ba ase, hoile bi ghor la saman toh sabi. Nai hi nai hoise. Manu ke bi sorom lage moi. Moi la satni khan sob sorom lage moi. Hobo, saman toh notun hali lobo. Bacha hi kuch nai. Bacha tu na, dawai khai khai na, moribo time hoi ase toh. Tai jun la life toh wapas anibo paribo nai tu. Toh, bacha ke jai na bisaribi. Tu hi jai na bisaribi. Tu para khidaise, tu hi bisaribi. Ama bi, ama ase toh, tui bi jai na bisaribi. Bacha ke morom ase koile toh. Aro kosa uthi na ki ki kurile nohobo. Thik ase toh, moi jai na bisaribo de. Moi etia kote jabo la ase, jabo. Toh, thik lagai lobo. Thanks, ama. Thanks, ama. Hey, ki hoise? Moi bi dabi kiri na ase. Oh, hoi. Hoi. Thanks, baba. Hoi. Moi ni bhal kiri na ase ba. Ki koa? Ahibi. Ahibi. Kote koa? Toi jaga de. Kote ase? Oi, ahibi. Ki hoise na, mai ni to? Khumai de. Mai ni, mai ni. Ki hoise na tai to? Maili. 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 Kings. Ahilo, apna bhai ki hoise? Maili. Ki hoise? Ki hoise? Baba. Sabi. Apna bhai ki hoise sai lo. Ki hoise? Ki hoise? Tai ki hoise sai lo. Tai to dawai mari ase naki? Rasta te giri na thakise. To ki hoise na tai to? Ekdom hoi ase to. Maili. Hoi. Sas khatam hoise na nai? Nimok anibi, nimok. Jaldi. Koi ni sabi na. Ki hoise na tai to, bhal hoi jabo na. Maili, Maili. Maili. Tai to bishi mari loise naki? Nimok, nimok. Jaldi dibi nimok. Maili. Bhal ase nai? Sas no hoise. Maili. Maili. Oh, sas khatam hoise. Maili. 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 Ki hoise? Ki hoise? Maili. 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 Oh, ye baap re. Maili. Maili. Maili, moi ke sai loise, Maili. Moi ke sai loise. Maili. Moi ke sai loise, moi ke. Dada ke to sabi na. Maili. Uthi na. Etia toh apna bhai bi dunia chari na jaise. Moikhan hi mili kena thakibo etia toh. Upai nai, apna bhai toh jai jaise. Toh manu ke respect dibole, manu para moikhan ke respect kuribole karne moikhan bi etu la action dikhabo. Manu nishina moikhan bi mili kena thakibo. Oh ma, moi bishi galti kurishe oh. Moi jun, maini moi jun para bishi galti kuri dishe oh. Moi jun ke maaf kuri dibi da. Aya, moi toh apna bhai ke bishi miss kuri ase. Moi ke sai na, tai bi moi ke sai le na, dawai khan khai na, tai toh muri loise. To moi ke maaf kuri dibi de, baba. Thik ase. Etia para toh nakhabi. Mon change kuribi. Thik ase, moi bi change kuri lobo. Na bhai toh jai jai bi, apni mon ena change kura toh moi bi bishi khushi ase. Ishwar ke bi bishi thanks.